friends, selamat datang di Kawaii Strawberry di Livi Kawaii Strawberry 12. Hari ini aku akan membahas squishy shop. Maaf kalau kakak aku nggak ada. Hari ini aku sama kak saudara aku berdua doang ya. Oke, kita mulai ke sadar. Jadi aku yang jadi penjualnya dan dia jadi pembelinya. Yuk. Beli apa? Beli apa? Beli squishy dong. Squishy mana? Squishy yang pink. Yang pink mana? Selalu tahu musik dengan Google. Udah beli yang pisang aja. Itu tuh yang kata bulat-bulat aja. Bulat itu. Yang bulat. Iya. Oke, tunggu bentar ya. Ini. Yang mana? Yang ini. Mana ya tempatnya ya? Tempatnya mana ya? Tak dulu. Sebentar aku ambil original packagingnya. Iya itu. Oh ya, aku mau beli yang ini. Udah aja. Ini kok begini. Sama yang mana lagi? Sama yang ini. Sama yang ini? Yang ini? Iya. Udah gitu doang. Sama yang ini? Iya. Nah, yang ini semuanya saya hitung dulu ya. Iya. Semua jadi 85. Ini dia squishy. Yaudah ya guys, thank you for watching. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. And bye. See you next video. Bye bye.